Gudde Moie léif Nolauschter an Nolauschterinnen. Dir sidd grad ageschalt bei Graffiti, de Jugendsendungen. Um Radio Ara op 102,9 an 105,2. Mir senden haut aus dem Norden. Besser gesot aus dem Kannerbüro Wolz. Hei gëtt mat de Kanner geplangt an. Zesummen diskutéiert. An dofir wëlle mir haut iwwer d'Thema Relioun schwätzen. Et diskutéiere mat. Deborah. Alia. Mathis. Leo. An den Tom. Wat ass Relioun fir dech? Fir mech ass Relioun, fir datt een un eppes gleeft. Zum Beispill, datt een dat mécht, wat ee Loscht huet. Zum Beispill, wann een an d'Mass wëll goen, da geet een an d'Mass. Oder wann een zum Beispill zum Islam gehéiert, da geet een an d'Moschee oder sou. Fir wann engem eppes um Häerz läit, fir datt een mat engem kann driwwer schwätzen, wou een sech zum Beispill net traut, mat engem aneren driwwer ze schwätzen. Wéi gesäit Gott fir dech aus? Ech kann en einfach erfanne wéi ech wëll. Et kann een em een Numm ginn. No menger Meenung no gëtt et vill verschidde Biller vu Gott an jo, d'Leit gesi Gott all anescht. Et weess kee wéi Gott ausgesäit, et erfënnt een einfach wéi säi Gesiicht a säi Kierper zum Beispill. Hien huet ee Bart. De Gott gesäit no alles aus. Villäicht ass de Gott och also esou ee, wéi seet een dat, ee Fabelwesen oder esou, also een deen Kräfte huet, deen Leit heelt oder esou. Ech hu keng richteg Meenung dozou, mee ech mengen en ass esou wéi d'Liicht vun der Welt. Ech spieren heiansdo wann ech mir eppes ganz fest wënschen oder gleewen an dono geschitt et. Et ass schwéier driwwer ze schwätzen, well et kann ee sech näischt sou direkt virstellen, et brauch ee lang. Wéi enger Religioun gehéiert Dir un a firwat? Jo, ech si vun vu Kand un an am Christentum, well och meng ganz Famill am Christentum ass an. Ech gehéieren och dem Chrëschtentum un, wëll ech gouf och als Kand direkt gedeeft. Ech konnt jo och net wielen, ob ech wëll. Oder gouf hei villäicht ee gedeeft, also net wou ee Bébé war, mee wann ee méi al ass? Nee. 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 Well ech déi Geschichten ëmmer méi schéi fonnt hunn a well ech iergendwann drunner gegleeft hunn. Ech krut der ëmmer vu menger Bom erzielt, vu mengem Bop, vu menger ganzer Famill eigentlech. Wat mécht de Gott de ganzen Dag? De Gott passt de ganzen Dag op eis op a kuckt eis no, wat mer maachen. Ech sinn dem Tom senger Meenung an ech mengen och, dass hee sou wéi ee Schutzengel ass. E beschëtzt eis virun geféierlech an sou Saachen. Ech fannen dat och. Hien ënnerstëtzt eis an all deene Saachen, wou mer vläicht net grad esou frou sinn, wou mer traureg sinn, wa vläicht een an der Famill stierft oder esou. Ech si ganz hirer Meenung, dat hien op eis oppasst, well ech mengen hie mécht nik déi ganz Zäit Party. Hie gëtt eis Kraaft. Ganzen Dag, hie gëtt eis de ganzen Dag Kraaft. Géifs du am Numm vun denger Relioun Krich maachen? Nee, well jo, well dat ass einfach net cool an ech weess net, wéi puer Leit dat maachen. Ech géif esou eppes net maachen, well et kann ee sech jo net sécher sinn, datt Gott dat gesot huet. Et kann jo och einfach sinn, datt d'Leit dat einfach esou soen, fir datt een dat mécht. Ech froe mech och, wisou Leit zum Beispill elo soen, datt Gott gesot hätt, si sollte Krich maachen, wëll Gott giff dach ni esou soen, wëll hien ass dach do fir datt Fridden op der Welt ass. Zum Beispill, si soen dat villäicht, wëll se hir Maacht net ënner Kontroll hunn an méi Land wëllen hunn a regéieren. Ech fannen, datt déi Leit sech hir Reegele selwer maachen. Ech gleewen net, datt Gott hinnen dat géif soen. Kuck, wann s du jo elo nëmmen deng eege Reegelen giffs maachen, da giffe jo puer Leit nëmme Krich wëllen an anerer nëmme Fridden an da wär op der ganzer Welt Krich. Muss een un ee Gott gleewen? Et muss ee jo net unbedéngt un ee Gott gleewen, well et gi jo och Leit, déi gleewen. un een anere Gott, gi Leit, déi gleewe rëm un een aneren a Leit, déi gleewen un iwwerhaapt näischt. Jo, well zum Beispill ech kennen Leit, déi gleewen nik un de Gott, mee et ass jo och dann hir Saach dann. Wa Leit u vill verschidde Relioune gleewen, huet jo och nëmmen eng Relioun Recht, well et huet jo net jidderee Recht, dat gesäit een dann. Ech fannen och, datt een net muss un e Gott gleewen, mee ech fannen, et ass méi schéin, wann een un eppes gleeft, wou een och wierklech denkt, datt et wouer ass. D'Leit si jo ni gläich an perfekt, dann ass et normal, datt se un eppes aneres gleewen. Géifs du gär eng aner Relioun ugehéieren? Nee, well ech si ganz zefridde mat menger Relioun, well ech sinn déi vum klengem un an. Ech sinn och ganz zefridde mat menger Relioun, dofir géif ech och keng aner ufänken, well ech sinn och vu klengem un ëmmer gewinnt an ech hunn déi och gär. Ech géif och kenger anerer Relioun zougehéieren, wëll ech si ganz zefridde mat der Relioun, wëll ech och scho säit klengem un an der Relioun sinn a mir och nëmmen doriwwer geschwat hu säit mengem hallwe Liewen. Ech sinn och ganz zefridde mat menger Relioun, mee ech giff gären eng Kéier kucke wéi et an aner Reliounen ass, mee ech giff awer gären a menger Relioun Bleiwen, ausser ech wär eng Kéier ganz iwwerzeegt vun enger Relioun, dann giff ech dat do änneren. Wat haalt Dir dovunner, dat de Reliounsunterricht ni méi an der Schoul gemaach gëtt? Do konnt een einfach sou och mat de Schoulmeeschteren iwwer Gott schwätzen a lo muss ee schonn ëmmer wann ee fräi huet iergendwou higoen amplaz datt An nach an der Schoul ass. Ech fannen dat och net sou gutt, well d'Kanner déi na ni Relioun hate wëssen och net sou vill. Also wann een dono net méi an de Kommiounsunterricht geet, da weess ee jo näischt méi iwwert Gott oder sou. Ech fannen dat och net sou gutt, well fréier huet et, also viru puer Joer a fréier huet et jo och ëmmer ganz gutt geklappt. Ech froe mech firwat se dat elo wech geschafft hunn, well et gouf jo ëmmer Moral a Relioun. Dat heescht, et misst ee jo net an d'Relioun goen. Mir hunn do iwwer de Gott geschwat, mir kruten ëmmer Geschichten erzielt vum Gott, mir hunn och vill gebastelt a sou. Mir kruten och Geschichten iwwer Gott erzielt. Puer mol hu mer och probéiert ee Bild vu Gott ze fannen. Jo an puer mol sinn hu mer och Filmer vun Jesus a sou Gott gekuckt. Mir hunn do vill gebastelt, gemoolt an mir hunn eis och ëmmer sou Weeër gemaach an och vill Filmer gekuckt. Bei eis goung et och ëm aner Reliounen, well mir haten eng Zäit Saachen iwwer de Koran gekuckt a mir haten och iwwer d'Bibel gekuckt an sou. Wat mécht ee bei Vie et Société an der Schoul? A Vie et Société schwätzt een net nëmmen iwwer eng Relioun, mee iwwer alleguerten, och an och net nëmmen iwwer Gott, mee och iwwer sou arem Kanner a sou weider. Ech mengen dat lescht Thema wat mer, wou mer driwwer geschwat hunn, war Kinderrechte. Do schwätze mer och elo nach vill driwwer. Mir schwätzen och iwwer d'Vergaangenheet, d'Zukunft a Gefiller, sou zum Beispill wat eis an der Vergaangenheet geschitt war a wat mer an der Zukunft ännere wëllen. Mir hunn iwwer d'Frëndschaft geschwat, och iwwer d'Kannergerechtegkeet an iwwer den Doud hate mer elo als letzt geschwat. Jo, an iwwer d'Léift och. Est-ce que vous étiez depuis votre enfance dans une religion? Oui. Et quelle? Catholique. Et pourquoi? Parce que ils m'ont appris que celle-là. Et vous voulez changer la religion? Non, non, pas du tout. Et pourquoi? Parce que je crois que la mienne elle est bonne et si elle n'est pas bonne les autres ne sont pas mieux. Géifs du gären eng aner Religioun ugehéieren? Nee. Firwat? Parce que je ne suis pas au courant d'une autre religion qui m'intéresse. Oui, chrétien. Et pourquoi? Mon père me fait la même chose, il m'a enseigné ça, dans cette religion, je ne sais pas. Je ne connais pas l'autre religion, seulement la chrétienne. Wéi gesäit de Gott fir dech aus? Oh Gott, guer net. Ech hu kee Bild vun engem Gott. Also ech ka mer net virstellen, wéi e kéint ausgesinn. Also ech gleewe schonn, dass do een ass, wéi jiddwereen u sech. Géifs du gären eng aner Relioun ugehéieren? Nee, well ech keng Relioun hunn. Mir sinn elo net Christ, mee mir sinn awer och elo net eng aner Relioun. Géifs du am Numm vun denger Relioun Krich maachen? Nee. Wisou? Well dat ass meng Relioun. Nee, op kee Fall. Nee, ass méi schéin ouni Krich. Well ech fannen, dass jiddereen seng eege Meenung soll hunn. Ech dergéint si géint Krich. Ech, dat gefält mer net. Ech streiden u sech ass näischt Guddes. Mir hoffen et huet iech gefall. Merci fir d'Nolauschteren. Et hu matdiskutéiert, Mathis. Alia, Deborah, Leo, Gretel an den Tom. Wann Dir dës oder aner Diskussiounen nach eng Kéier ulauschtere wëllt. Gitt op www.graffiti.lu a luet Iech et als Podcast rof. Fir Informatiounen zum Kannerbüro an all eisen Aktiounen gitt op www.kabo.lu.